Ach, aye, yeah, no, tha rudan àraid a' dol ann am Valhalla. Well, ann an Ravensthorpe. Okie dokie, right. Tha sinn air ais an Ravensthorpe. Sin, tha dà rud air a' mhapa, tha fear ann a' cantainn. Yes, yes, one more. Okay. And only because you all have such good 100 meters. 100 meatair. Tha sin a' coimhead mar gu bheil sinn a' dol a bhruidhinn ri Randvi, ach dh'fhaodte gu bheil e sin na tha feum againn dèanamh airson tuathanas a tha seo a thogail. No dh'fhaodte gu bheil e dìreach. Pleasure to see you, Eivor. Ah. Okay. Okay. Seadh. Sin na options ùra a th' againn mar gum biodh. Okay, well. I want to see the Alliance map. Chan eil seo a' dèanamh sìon airson, fhios agad. What of Cattle farm. Sigurd told me he had business there. Ah, yes. Sigurd is there now, in fact. Okay. He bids you go meet him as he has partnered with a rebellious thane called Geadric and hopes to install Geadric as ealdorman in exchange for an oath. There is an alehouse at the center of Buckingham. Sigurd will meet you there. Gu Oxenfordshire. Ma-thà, ach tha mi dìreach airson I should join my brother then. tuathanas a thogail. Along the great Ouse River that divides Oxenefordscire, Sigurd will be pleased to see you. Tha e car neònach nach eil iad air sìon a chur a-staigh, fhios agad, mu dheidhinn an dithis againne. Gu h-àraidh leis gu bheil mise a' dol a bhith fhaicinn. Oh. Dol a dh'fhaicinn Sigurd, fhios agad. Ach chan e sin na tha mi ag iarraidh dèanamh, 's e, na tha mi ag iarraidh dèanamh, 's e tuathanas a thogail. Nope. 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 Agus tha e a' cantainn airson sin a dhèanamh, tha còir agam bruidhinn ri Randvi. Ach cha chreid mi gu bheil gin de na rudan seo a' dol a thogail tuathanas dhomh. I should go. Okay. Aon rud eile ma-thà. Well, an toiseach tha mi a' dol a bhruidhinn ris an neach a tha seo, feuch a bheil iad a' cantainn rud sam bith eadar-dhealaichte. Cha chreid mi gum bi, tha mi a' smaointinn gu dìreach an can iad. Yeah, no. Looks fun. Oh, bhobh, tha e cho briste. Tha e dìreach cho briste. Tha mi a' dol a shreap an rud a tha seo. Agus feuch am faic mi bho mhullach an talla far a bheil còir agam tuathanas a thogail. Ach mura h-eil seo ag obair, a chàirdean, 's e pàirt mu dheireadh den stream a bhios ann, so, right, okay. What do you see? Dè chì thu? Well, chan eil Sýnin fiù 's a' faicinn sin, so, ah, bhobh. 'S dòcha às dèidh Pòg gum bi i ag iarraidh tuathanas a thogail. Aye, 's dòcha, sin rud a nì sinn, right? Crìochnaichidh sinn le, cha chreid mi gu bheil seo ag obair. So, crìochnaichidh sinn le Pòg bho Randvi, tha mi a' smaointinn. Agus cuiridh sin crìoch air a' chiad bhliadhna de Cluicheamaid. Come to me. Seo sinn. Agus sin agad e. Agus, yep, fhathast chan eil e ag innse dhuinn càit a bheil còir againn cattle farm a dhèanamh, tha e dìreach a' sealltainn dhuinn Randvi agus àite iomallach ann an Shropshire. Sgoinneil. Cho briste. Uill, ma tha sibhse a' dol a chluich Valhalla agus ma tha sibh a' dol a dhèanamh an caran Yuletide celebrations mar gum biodh, tha mi an dòchas gun obraich e nas fheàrr dhuibhse. Seo air a bhith na bhùrach, ach bha e spòrsail gu leòr, tha mi a' smaointinn. Agus leis a sin, seo sinn aig an deireadh, oops, tha sin dìreach a' dol. Thig e gu stad ann am mionaid. Seo sinn aig deireadh a' chiad bhliadhna de Chluicheamaid, agus mòran, mòran taing dhuibh airson a bhith nam chuideachd. Tha e air a bhith air leth spòrsail. Tha sinn air an t-uabhas gheamaichean a chluich, tòiseachadh le Fallen Order agus crìochnachadh le Valhalla. Agus dh'fhaodte gun cluich sinn barrachd Valhalla an ath-bhliadhna, no dh'fhaodte gun cluich sinn geamaichean eile. 'S urrainn dhuibh fios a chumail rinn air Twitter agus Instagram agus rudan mar sin. Agus tha mi an dòchas gum bi deagh Nollaig agaibh agus deagh Bhliadhn' Ùr cuideachd. Agus bu chòir gum faic mi sibh san Fhaoilleach. Cumaidh mi fios air Twitter nuair a tha mi an dùil tilleadh, ach seo agaibh deireadh Cluicheamaid am bliadhna. Agus tha mi cho toilichte gu bheil e air a bhith cuideachail dhuibh airson Gàidhlig a chleachdadh agus cuideachd dìreach a bhith a' bruidhinn mu gheamaichean. Agus chì mi an ath-bhliadhna sibh. Mòran, mòran, mòran taing, a chàirdean, agus cheers an-dràsta.